Oke. Lap lap dulu lagi. Sini sini. Apaan tuh? Oh, dua. Ya Allah, Di. Kamu nggak ngomong sih. Sini. Sini bang, bang pegang bang. Sini sekali dua. Enggak, aku lagi ngelem. Iya nggak apa-apa duain. Enggak sekarang. Iya nggak apa-apa. Buat ini aja, buat tambah-tambahan doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat bergabung ya Bang Rizky, mantap Bang ya. Maya Syara, waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, ya. Sehat mah. Sehat terus ya. Iya, iya, Bu. Udah sehat ya. Waalaikumsalam warahmatullahi, Bang Andi Alwa. Ijal, kerja Ijal. Kapan palang pintu lagi Bang? Insya Allah tanggal 26, pokoknya Juli sampai Agustus. Kalau tanggung orang mau nikah juga pada mau lebaran haji semua. Ya apaan sih, mau banget masuk YouTube loh. Ini Tinatun masih kecil. Jangan bolak-balik, Haji sama Pai mana Bang? Haji nggak ada, adanya Pai doang loh. Bang Rizal mana Bang? Nggak tahu kemana. Bul, Bul, ya. Itu di mana Bang? Nih di kumpulan Sangga tuh dekat Wisma 77 Tower 2 tuh Bang. Tuh ya. Pokoknya Wisma 77 Tower 2 Bang. Gua yang main film Smackdown. Itu enak sih. Ya Bang Kiki no, Bang Kiki. Ya mari. Ada dulu gue PS1 main ini CTR. Lu main CTR juga coy. Kok buram Bang Aden? Enggak, di sini udah bagus dah. Apaan nih yang buram ya? Enggak, udah bagus tuh. Tuh. Udah bagus Bang Andi. Soalnya pakai handphone nggak pakai kamera nih. Masih buram nggak? Buram Bang kameranya masih, iya dah buram kagak dah. Coy, coy, coba lihat dah, coy, lihat YouTube dah, coy. Emang buram kameranya coy. Lihat YouTube, lihat YouTube dah. Nggak, lihat YouTube Sanggar, katanya buram. Ayo Pak, lewat Pak. Ya lu lihat YouTube, emang kameranya buram. Mana coba? Emang tuh begitu gimana? Ini begini jelek, full begini lah. Oh gini, coba. Tuh ini gua miring tuh. Nggak bisa coy. Gimana emang lu bisa lurus sama coy? Kan dari handphone ya? Blow on dah lu. Dari handphone. Hah? Itu buram ya? Kok di sini kagak dah? Sinyal kali ya? Ini kagak Bang. Tuh. Enggak lah di YouTube lah. Di YouTube. Buat tambahan. Masih buram nggak Bang? Berarti sinyalnya. Tuh, itu Bang mukanya Bang Kiki. Iya, oh Bang Kobra tuh. Manis jambu. Manis jambu tuh. Ini yang punya YouTube FM channel nih, sang apa? Mobile Legend. Channel. Yang buat Barcelona ya. Iya. Nah, udah kagak, iya berarti sinyalnya Bang. Sinyalnya yang error, yang buram. Naik turun. Tuh Bang Kiki tuh. Oh nggak buram soalnya tadi resolusi videonya. Iya bang. Coba dah abang tinggiin dah sampai jebol tuh handphone. Pasti bagus dah. Udah kakek buram lagi bang, alhamdulillah kalau udah nggak buram ya. Iya. Oh. Itu dalamnya bukan es krim, totonya ular tuh. Tuh. Nih cewek yang aktif di Sanggal Almarut nih. Lagi ngitungin duit, dia kerjanya di bank, makanya pintar tuh ngitung-ngitungin duitnya tuh. Cepet apa gocap? Nggak tahu dah. Aji kagak ada, dia lagi main, ada Pak I doang tuh. Tuh. Tuh lagi pada makan. Mana Bang Kiki? Tuh Bang Kiki lagi makan bakso tuh. Ya, sini. Enggak nih, streaming YouTube kok. Enggak, langsung nih masuk. Dia minta barang kamarnya nggak dibantuin. Bakso lagi bang, iya alhamdulillah bakso terus kalau di mari, makanya pada bulat-bulat. Bocah dulu tuh dia Apa? Ayo ada yang mau bakso gak? Tuh lagi pada makan bakso tuh, ini keluarga almarhum semua nih. Dia makan nasi. Sambalnya nih. Nih, lab ame kakak Mancoy nih, admin YouTube. Nih, coy, lab coy. Lu nge-lab, lu Ini nge-lab. lagi megang. Ya nggak apa-apa, lu sambil nge-lab aja. Ribet dah. Enggak, lu ngomong-ngomong. Iya, Bang gila ya. Madepnya ke depan lagi. Papai aja. Enggak. Nih Pai kalau nggak pakai baju apa? Pangsi. Komennya di mana sih? Kalau ada komen. Oh. Hai guys. Di Sanggal sekarang lagi ada kegiatan apa? Santunan anak yatim dan janda. Nih amplopnya tadi banyak, sekarang tinggal segini. Ini makanannya nih sama bapak. Nah, orang udah pada makan, suwe. Gue ditinggal, dia udah pada makan. Hei. Apaan, Pak? Bentar pulang belakangan ada bakso mentah. Wih, iya. Diem aja, Pak. Ya ini tante belakangan ada bakso mentahnya masalahnya. Iya, Pak. Waalaikumsalam. Ada yang nyari Pak I, katanya Pak I ganteng kalau nggak pakai baju pangsi. Ih, bohong. Bohong tapi. Di mana Kak? Di sebentar tuh kan ada yang gue ribet kan. Satu ya Bu. Maaf ya Bu. Coy, gimana apa lu coy? Lu gimana sih coy? Tuh. Ya, mari Bu. Ya. Ini ceweknya Pak ini coy. Ini bab. Ceweknya cakep coy ya. Tawa dia. Tahu, gue manis kan dilihat itu Pak I. Kenal dia Bone. Tahu. Lagi gelap Instagram ceweknya jelek-jelek banget tuh di Instagram bohong aduh. Cari bapak ini, kayak Ma'ruf. Ya pakai apaan? Tangan kiri. Iya. Apa? Iya Yang tadi. mana yang kata yang garis-garis mantap. Iya. Kan cewek jelek. Iya lu normal kagak sih lu ih. Gue mau sama Tiara doang ih. Enggak di Instagram nge-live sekali berempat cewek kecil-kecil banget anak SD diajak ke live bareng. Tahu. Lu maksud tuh. Maunya sama Tiara doang nih Pak ini. Tiara yang mana sih? Cewek ini cewek. Ah, ntar berantakan lagi ah. Kagak udah tas suruh Pai pegangin. Yang ulang tahun apa mana ya? Waalaikumsalam di mana Kak? Di Selipi. Noh, belakangnya siapa? Salah gue. IG-nya apa Bang? IG-nya Sanggar Ama'ruf ya? Ada underscore gak? Lupa. Nih maunya ini nih Pak ini. Yang mana? Ini sebelah kan gue. Oh, gua kata ini tuh siapa? Kayak nggak asing. Bisa aja maunya Tiara tuh video call deh. Tiara siapa dia? Itu. Ponakan lu. 35. Apa 35? 8 kan maksudnya sama mana? Lu kelas berapa? Kelas 9 tuh berapa SMP ya? Eh. Ih, ada nggak ngerti nih gue. Lu berapa tuh? IG-nya apa Pak? Udah jernih. Udah jernih. Tiara mana dah Tiara? Langsung di video call dong. Tiara mana Tiara? Mampus lu ih, mampus lu ih. Ya. Kasih dong ke Tiara. Jangan salting dong, eh. Sini jangan salting, salting lagi. Panggil ke Tiara dulu tadi mau ngomong gitu. Di belakang gue WA. Ada ya? Enggak sih waktu itu. Eh, basi. Ketahuan sama gue. Ya, ketahuan sama gue. Emang gitu. Iya, gua kupon. Ketinggalan. Hah? Ketinggalan. Bilang gimana nih teman tuh? Au, Kak, oh, ketinggalan kemana, Kak? Den, ketinggalan, Den. Kuponnya. Cari dulu deh gitu. Tanya apa dulu ya? Yang nonton 11. Live-nya sampai jam berapa? Jam berapa ya? Seselesainya kali ya. Gantian masalahnya agak rempong nih bagiin amplop. Gue so iya banget. Tanya Tiara mana Tiara? Mana sih? Oh. Makasih ya. Sama Pak. Bu. Maaf. Makasih ya. Sama Bu. Ay, mau kali. Mau kali. Jam 6. Ah, makanan berapa? Enam. Jangan ngadi-ngadi. Jangan ngadi-ngadi lu, jamet. Ini gue pengen hitung. Udah berapa? Udah lu aja, Mei. Oh gitu. Palang pintu kayak ini enggak lagi santunan yatim. Haji mana Haji di rumahnya lah. Menggantungin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cilacap datang aduh. Waalaikumsalam. Salam buat warga Cilacap. 21 ih. Lu berapa? 35. 35 mulu dari tadi 35. Kok 35 mulu sih? 36 kira? 36. Coba nih, bentar ngitung dulu. 60 ya. 60. 60 kan semuanya. 60 belum, masih 30-an. Berapa ada 60, Kak? Ada 60 kan? Ini 21, 27. Dulu berapa? 30-an, gua 35 lebih, 36 gua 37. Pan Haji kagak ada bang, kagak ada. Haji di rumahnya lagi mandi, mandinya dari jam 1 sampai jam sekarang belum kelar-kelar. Panti mana kak? Panti asuhan. Panti asuhan di sini mana ya? Kurang tahu kita kalau panti asuhan. Enggak sebenarnya 21. Apaan? Satu dulu 36 kan? Berarti yang bener 15. Bang Kiki mana bang? Bang Kiki tadi di mana nggak kelihatan. Bang Kiki di situ tuh nih lagi makan di balik pohon, makan bakso. Ngomong dong Pak I. Gak ada yang nanya, gak ada yang nanya. Panti mana Kak? Bukan panti. Ini tuh kayak punya yayasan, punya abang Aden punya ayah gitu. Ya ayah apa? Oh, harusnya jawabnya gitu ya. Emang harusnya gimana jawabnya? Enggak. Jelasin dong. Ya udah, gimana apaan sih saya aja deh. Selebgram? Ih, gua mah bukan selebgram. Bukan selebgram ah. Gimana sih? Aji kagak ada bang. Aw, Aji kemana ih? Nggak tahu. Bang Ade no lagi pada makan. Amin Pantun. ya Allah, pandai pantun, baju hitam, celana hitam. Mana baju hitam celana hitam kagak ada ngaco. Nggak, bukannya lu disuruh pantun. Semoga lancar. Pantun ya. dong Pak I gitu. Loh, Nah, kaman coy. Nih, pegang. lu bangun tuh gue ribet. Enggak, lu tinggal ngambil doang kan. Ya, sini, gua nih. Ya. Eh, iya. Ya, ini bocah kecil ribet lagi. Aduh, pasti yang lu berharap ya. Nih, buku nih. Bang Pai, bantu duitnya. Salin dong. Wah, kata Alin parah. Ini kota mana, Kak? Kota mana, Kak Mancoy? Kota mana? Wilayah. Jakarta Barat. Anjay. Sih, ini di kota mana Kak? Jakarta Barat, Selipi. Mama ngapa kesini sini? Iya. Dari Jatinegara ngapa kesini sini? Oh, itu kan tukang jajanan ya berhenti. Ya kenal. Hah? Kenal. Ini bentar Kak Mancoy mau kencing. Enggak, Ini lagi Bang Aden ngaco ya. Oh, boleh. Tahu, udah aku lagi makan sendiri. Bang Aden ada yang nyari nih, Bang. Tadi Bang Aden mana kan? Oh, Bang Aden. Bang Aden. Oh, pada makan. Nah, udah kepegang ah. Enggak mau. Bang Aden mana Pak Ino lagi makan. Makan dah. Lagi makan Maya Saroh. Roh nih pakai Ah, lagi. Katanya pisahin 9. Hah? Sisain 9. Kata 9 nggak pakai kupon. Bukan, nggak tahu dipisahin buat siapa. Oh gitu. Insya Allah Bang, kalau ada rezeki gue nikah pengen undang palang pintu Oh, segala cakep. Ini beneran ada kamera ke muka Mancoy. Nggak, mendingan itu. Dikasih tahu dari tanggal sekarang. Jobnya penuh sampai tahun depan. Oh, gitu. Yang mau mampir, Bang Aco nih, Bang Aco nih. Tetep, tapi gue di Cilacap Bang, nanti bisa pakai bahasa ngapak gak Bang? Waduh, main di Cilacap Kak Mancoy, katanya bisa pakai bahasa Oh, ngapak bisa, gak? di mana juga bisa. Iya. Bahasa Mandarin bisa, bahasa Spanyol, Bahasa apa? bahasa Spanyol. Nah, nih Kak Mancoy suruh pegang Bang Aden. Tadi Bang Aden, nggak mau Bang Aden. Udah gantian ah. Ah, mau, tunggu terkenal. Nah, Kak Mancung, Kak Mancoy suruh makan. Ya udah biar aja. Mau makan, ini kehabisan. Kalau dia makan di langsung juga. Roti gambang. Ah. Roti gambang tuh yang kayak gimana? Roti gambang, teng, neng, teng, deng, Roti gambang kata Pak. teng, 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 teng. Ada lagi nggak jadul-jadul yang orang Itu yang baru bayar gampang. apa yang di pikul itu tuh di zaman dulu. Namanya bikin gue pengen dah. Pokoknya gampang. Nggak tahu, bukan gue gampang roti gituan. Ih, roti zaman dulu di rumah gue masih ada. Gampang. Itu makanya gue pasti kan Ini ke coy sekalian makan bu. Roti apa yang zaman dulu coba? Hai guys. Oh, cantik banget sih. Yang bakso Nasi jambang gimana? Nasi jambang apa nasi jambang? Enggak ada roti. Enggak tahu nasi jambang nasi mana tuh, Kak? Eh, Bang, tadi gue tuh apa? Ini sapi. Air gue. Lah kan artisnya dia ya. Iya, masa muka gue? Sini kita mampir bu. Dia Tengok ini. emang ngadi-ngadi aja nggak jelas. Nggak jelas lu jamet. Ini hanya jenong, Bang Kiki no, Bang Kiki. Bukan, maksudnya roti keju, roti coklat, anyaman dulu, Terakhir gue makan di apa? Pakai sepeda di sini lewat. Jati, enggak di jalan kaki. Di tukang ikan apa dah Jati Negara, gue makan. Bukan, dipikul kok. Iya. Itunya alat itunya besi kan yang Iya. Iya. Nggak tahu ah lu lagi nih gue suruh Adin gantian. Nggak mau megang dia. Nggak mau megang lu. Nih Putra Putra, ayo dong Putra ganteng. Ih ganjen banget, najis. Baru gue mau gituin udah godain cewek. Dasar. Dasar. Tuh. Nempel. Terus, siapa tuh siapa dia baru nasi? Alhamdulillah. Hamba Allah itu. Siapa tadi? Ini banyak kok. Ini air nih. Bikin aja habis ya. Cepat ya orang mau kerupuk kulit ya. Nggak berasa tapi makan 20 biji kayak begitu. The best. Iya. Manis sekali. Ya. Lu kemana sih? Ini yang ambil. Ambil doang kan? Ini dari sedulur kami nih. Tim Hori dari Gojek. Relawan juga ini dia. Santun anak yatim nih. Bang Aden, punya wilayah aneh. Artis 90-an, tahun 2000 sekarang vakum dia. Udah ini ibu-ibu nih semua nih ibu-ibu yang paling cantik nih. Ini satu nih anak hilang gelandangan juga nih kayaknya calon. Alhamdulillah ya. Mancoy, bintang. Mancoy, manis jambu. Wah, poni lam senyum ya. Mbak, sehat Pak ya? Aneh. Artis zaman layar tancep tuh ya kan. Babak kita ini darah kita nih ponilam nih. Oh yang lagi tengglek kayaknya habis ngelem kayaknya. Anak bendahara ya. Darah sanggar nih almarhum nih. Alhamdulillah. Asam garam belum datang nih kayaknya, asam garam nih suasananya agak sepi nih. Apa sih yang? Oh iya padi. Alhamdulillah lagi menunggu ya. Menunggu anak-anak yatim. Apa tuh? Kacamata. Alhamdulillah. Berjalan lancar tanpa halangan. Berkah ya. Tuh, menunya nyari bakso. Buah-buahan, alhamdulillah nasi bungkus. Viral. Jalan lancar ya santunan ya. Amin alhamdulillah ya. Kira-kira di tahun yang akan datang gimana? Enggak lah. Lanjut terus. Sebulan sekali, Bang. Oh, sebulan sekali ya, bulan depan ya. Alhamdulillah ya. Berkah ya. Aneh kalau pakai malam itu sama almarhum aja. Ya, berkah. Karena dia duitnya disalurin ke yatim. Nah, Insyaallah. insyaallah ya. Ya. Semua kebagian pahalanya ya. Amin. Obol ya Allah. Nih tuh. Baju ini pakai gitu. Oh, bajunya Vespa tuh. kena abang loh. Vespa. Ulang tahun yang ke-40. 40 4 tahun Bang Bro. 4 tahun. Oh, 4 tahun ya 40. Kumpet. 4 tahun. Nah, ini nih koleksinya nih. Lampu-lampu ada tuh. Banner-banner ada tuh. Bacaan Allah Akbar, Allah Bang Kiki jangan buang-buang. Jangan dibuang-buang Bang Kiki. Tuh kembang kelape tuh kalau ada yang minat tuh tinggal hubungin Bang Kiki atau Bang Hijrah yang punya pohon duit. Kalau mau nyerpis kipas angin ada di sanggar juga. Ada. Ada ya. Sedia, sedia. Kopi luwak, kopi luwak. Tuh, abang kita tuh yang manis jambu, ya kan? Tuh, Bang Putra, Bang Pai, no apa kita no, beliau no lagi istirahat, Bang Haji.